Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnamv njaengv ngorc wuom, bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hingh. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deix. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, tov ninh fatv zaangc Diex nyei hnyouv. Zunc Ziouv nyei kuv fienx mingh gorngv lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnamv njaengv ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hingh. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hingh. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deix. sienx Yesu, zuqc mienv caux mienv zoux hnoi, mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc Ziouv kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Yie kouv zanc baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maiv zeiz sienx yiem nzuih hnaangx. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doic Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo sienx Yesu. O Ziouv, meih zoux yie nyei gorn-ndoqv, Ziouv zoux yie nyei lamh nyei, yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh njoux yie, beu yie, gouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonv. Tov Ziouv njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hoiv yie, zuqc mienh nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv. Yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei lamh nyei, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orn mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv fatv Ziouv. Meih ziouc nyiemv ganh zoux fai nyungc mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc, kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonv. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei lamh nyei, mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim. Bun mbuo sienx wuonx Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv-baaih, bangc sienx fim zoux gorn, longc kaux Singx Lingh sienx wuonx Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou, ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem, sienx fim yiem Yesu, se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonx, mbuo haih zoux horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei jangx fiuv mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc Giduc mienh zuqc ging jienv hnyouv fai gorngv zuqc faix fim. Ko^lo^si Sou 2 zaang 16 yiemc mingh taux 23 yiemc. Mbuo mangc jienv yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv 16 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv maiv dungx bun haaix dauh weic meih mbuo nyanc nyei hopv nyei, fai jiex zipv nyei leiz, fai bieqc siang-hlaax nyei leiz, fai dingh gong hnoi nyei leiz daanh meih mbuo. Naaiv deix sic kungx zoux dongh linh biux mengh nqa'haav oix daaih nyei sic hnangv. Mv baac zien nyei se Giduc. Maaih deix mienh zoux eix leiz hnangv nyiemc ganh zoux faix, baaix fin-mienh, kungx nzamc ninh mbuo buatc nyei hinc yaangh nyei sic hnangv, yaac ei baamh mienh nyei eix ceng ganh hlo. Maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Wuov nyungc mienh yaac maiv kaux Giduc zoux m'nqorngv. M'nqorngv zoux gorn yungz sin bun sin daux duqv horpc, nyatv daux nyatv, jaan daux jaan, ziangh sin ziouc ei Tin-Hungh nyei za'eix hlo daaih. Meih mbuo caux Giduc daic, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc corc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh liepc daaih nyei leiz? Ninh mbuo gorngv, Maiv dungx muoqv, maiv dungx ndiemv mueiz, maiv dungx huo. Mv baac naaiv deix yietc zungv ga'naaiv se longc liuz ziouc baac mi'aqv. Naaiv deix leiz kungx benx baamh mienh liepc daaih nyei leiz caux njaaux nyei waac hnangv. Mienh buatc hnangv maaih cong-mengh nyei orqc, weic zuqc, weic bun mienh ei hnamv cuotv nyei za'eix baaix, yaac zoux hnangv nyiemc ganh zoux faix. Ninh gorngv, mv daan gorngv nyiemc ganh zoux faix, mv baac yaac zoux hoic ganh nyei sin. Mv baac naaiv deix leiz yietc zungv maiv lamh longc, maiv tengx mienh gunv duqv sin zaangc hanc oix zoux nyei. Mbuo mangc taux nqaengc nyei, ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Giduc mienh mbuo zuqc simv haaix nyungc, mbuo zuqc faix fim haaix nyungc, mbuo zuqc mbungh haaix nyungc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv haaix nyungc orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Ziouv aac, tov Singx Lingh longc meih nyei waac tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, haih mbungh jienv, haih faix fim nyei, haih simv jienv, mv zuqc mienv longc mienh njaaux jaav leiz daaih wapc zuqc yie mbuo. Yiem gitv-gitv lungh ndiev maaih jiu tong nyei jaa-sic. Lengc jeiv ih zanc yie mbuo maaih ziex nyungc jiu tong jaa-sic gengh mbienc haic. Maaih ziex nyungc jaav nyei siepv gor haih bun mingh gormx lungh ndiev. Ziouv nyei waac donv yie mbuo, tengx yie mbuo haih simv jienv dongh haih hoic zuqc yie mbuo nyei maengc nyei sic. Ziouv nyei waac njoux yie mbuo, bun yie mbuo haih ginv, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo jangx jienv douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx yie mbuo jamv hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv mbuoqc Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv, yaac zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njoux yie mbuo, hemx yie mbuo, donv yie mbuo, zorc yie mbuo, fioux yie mbuo, sinx yie mbuo, yienc yie mbuo, yaac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv, bun Ziouv nyei waac zoux dang ziux yie mbuo nyei jauv, dongh yie mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev, bun yie mbuo haih simv, bun yie mbuo haih samx, bun yie mbuo haih mbungh, bun yie mbuo haih faix fim, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem naaiv seix zaangc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo oix zuqc zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv. Yiem mbuo nyei seix zaangc nyei maengc naaic, mbuo gengh zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc donv, weic zuqc nyungc-nyungc donv naaic benx buonc tengx mbuo nyei maengc fai hoic mbuo nyei maengc. Zien sic nor, nyungc-nyungc naaic maaih donv nyei. maaih baaic, maaih nzaangc, fai gorngv Janx nyei waac heuc warning. Mbuo niouv cie oc, yiem cie jauv naaic buangv nzengc donv nyei baaic fai gorngv sign oc, mbuo buatc taux heuc mbuo zuqc faix fim, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc muangx longx, oix zuqc mangc longx, oix zuqc simv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbenc jienv. Mbuo niouv cie naaic mbuo buatc baaic buangv nzengc hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc dangh siqv, dangh yangh, dangh maeng, heuc mbuo dingh, heuc mbuo donx, heuc mbuo mingh oc, mbuo buatc taux ninh mbuox jienv mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo mv ei nor, mbuo buatc mienh yiem naaic zong jaax naaic weic zuqc maaih deix mv ei fai mv gunv gorngv i laanh mienh mv ei fai maaih laanh mv ei daaih liuz cie ziouc zong jaax. Mbuo niouv cie nyei mienh oc, cie gu'nyuoz naaic gengh maaih ziex nyungc donv taux mbuo. Maaih ziex nyungc douz, maaih ziex nyungc dang donv taux mbuo. Mbuo nyei cienh mau yaac maaih douz cuotv daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei cienh mau. Mbuo nyei cie nyei engine waaic, douz cuotv daaih gorngv heuc mbuo zuqc check engine. Mbuo nyei youh nzengc fai taux ziouc tiuv youh fai yaac cuotv daaih mbuox mbuo nyei gorngv heuc zuqc tiuv youh aqv. Hnangv yie gorngv nor, naaiv yiem ziex nyungc mbuo mv sai hlang, mbuo bieqc cie mingh oc, mbuo bieqc cie mingh mv sai hlang, ninh zungv mbui, ninh zorqv gorngv nzaangc cuotv daaih gorngv heuc mbuo zuqc sai jienv hlang. Maaih ziex nyungc donv nyei. Hnangv mbuo nyanc ndie nor, mbuo maaih deix mbuo dorh jienv ndie daaih naaiv nyei. Hnangv mbuo nyanc ndie nor, nyanc ndie fai oc, haaix nyungc ndie baac maaih nzaangc donv jienv gorngv mv nyungc ndie naaiv zoux haaix nyungc nyanc, nyanc tengx haaix nyungc, mbuo nyanc mv nyungc ndie oix zuqc simv haaix nyungc, oix zuqc hnangv nor zoux, maaih nzengc ziex nyungc donv jienv mbuo, weic tengx mbuo. Ga'naaiv nyanc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih nzengc oc. Nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc maaih jienv nzaangc. Mv daan gorngv ga'naaiv nyanc, ga'naaiv hopv hnangv, maaih nzaangc fiev jienv nyanc liuz hopv liuz, hnangv nor tengx duqv meih, hnangv nor hoic meih, hnangv nor bun meih junc, hnangv nor bun meih jaic. Naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, nyungc-nyungc maaih donv nyei waac. Yangh jauv mbuo buatc taux, yiem mbuo biauv-hlen naaic mbuo yangh jauv nor, yaac maaih donv nyei waac oc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo yangh jauv yiem mbuo jauv-hlen fai. Sorng mbuo yangh jauv yiem mbuo jauv-hlen nor, mbuo mangc mienh nyei biauv nor, buatc maaih norm domh baaic naetv jienv mbuo ninh nyei biauv gaengh ndaangc fai gaengh hlen, ninh mbuo laatc gorngv, O, faix fim juv nor oc. Sorng mbuo yietv buatc hnangv nor nor, dangh mbuo jiex fatv deix gengh haiz juv nqungh nqungv nyei njungx aqv. Taux fatv deix naaic hnangv nor oc. Donv jienv mbuox mbuo weic zuqc mbuo mv mingh fatv ninh mbuo hnangv nor. Mbuo zuqc mbungh jienv oc, mv mingh fatv. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, yiem pou-tong hnoi-hnoi nyei maengc gengh zanc-zanc maaih donv maaih warning bun taux mbuo. Heuc mbuo zuqc faix fim, heuc mbuo zuqc mbungh jienv, heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Donv naaic, donv nyei baaic fai gorngv donv nyei yienx fai donv nyei nzaangc naaic, jienv gormx fungc aqv. Nyungc baav naaic donv naaic nor se faix-fiuv nyei sic. Mv baac nyungc baav nyei donv naaic nor mbuo mv ei jienv zoux haih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc ziangh fai daic naaic, yiem mbuo ei fai mv ei dongh Tin-Hungh naaic donv nyei baaic oc, fai gorngv donv nyei yienx. Mbuo sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Giduc nyei mienh, Yesu nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei oc, hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Domh mienh nyei mienh mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, donv mbuo nyei fu'jueiv oc. Heuc mbuo oix zuqc muangx waac, donv taux ninh mbuo oc, mv nyungc naaiv waaic, mv nyungc naaiv longx, heuc ninh mv duqv zoux naaiv, mv duqv mingh naaiv, mv mingh wuov. Zoux domh mienh yaac maaih naaiv donv. Sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei oc, Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo oc, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc faix fim, oix zuqc ging jienv hnyouv donv taux haaix nyungc oc. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Yie jangx duqv oc, yie nyei dorn dongh ninh faix nyei ziangh hoc, kov faix nyei ziangh hoc yiem ninh nyei maengc, ninh jangx kov haih tiux hnangv wuov. Nor yie mbuo ninh nyei dorn naaic ninh a'hneiv gorngv fai ninh tiux naaic ninh jatv jienv haetc mv haetc nyei tiux. Mv baac zoux hnyouv ninh mangc jienv yie mbuo, ninh kungx mangc jienv yie mbuo haaix jangx cuoqv yie mbuo nor ninh tiux ninh hnangv nor. Yiem nyei maa biauv yie gorngv mbuox ninh, mv duqv tiux oc, mv duqv tiux oc. Ninh hnangv zanc jatv jienv mangc jienv yie mbuo, mangc jienv yie mbuo ninh tiux haetc haetc nyei tiux, biauv fatv gorngv maaih ninh guinh mingh guinh daaih tiux mingh tiux daaih nyei. Maaih hnoi ninh tiux jienv mingh haaix njunh dangh oc. Liuz ninh tiux mingh zong zuqc ninh nyei hmien, zong zuqc wuov njongh gorqv daaih, zong zuqc ninh siangx king nqa'haav nqaang nyei oc, ninh nyei hmien omx nzengc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo hnamv daaih dieh nzunc yie zuqc mbuox ninh duqv tiux nyei fai oc. Mv daan hnangv mbuo yiem biauv ninh hnangv tiux hnangv, mv baac ninh faix coc mingh taux buoqc zaangc dorngx dingh jienv cie parking lot wuov oc. Yietv cuotv daaih nor ninh a'hneiv gorngv mangc jienv yie mbuo tiux aqv, haaix jangx yie mbuo zunc ninh nor. Yie mbuo ninh mv duqv tiux oc, mv duqv tiux oc, tiux dangh meih tiux cuotv jienv maengx cuotv jauv mi'aqv. Ninh nyei maa zunc ninh, ninh laaic duqv gorngv naaic zoux haaix nziaauc zunc jienv ninh. Zunc zaaic ninh mienh zorqv jienv mborqv ninh. Weic zuqc haaix nyungc oc? weic zuqc yie mbuo oix njoux bun ninh mv tiux cuotv cie-jauv bun cie zong zuqc ninh. Mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc heiv nyei sic haih hoic taux mbuo. Maaih ziex nyungc orqc, mbuo zuqc mbungh jienv, oix zuqc faix fim, zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv. Ging-Sou nyei waac donv mbuo, za'gengh mbuo oix zuqc muangx. Ging-Sou nor gengh maaih nyungc zeiv camv gorqv mbuo buatc Mose orqc, Mose hnangv nor, Mose donv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 12 yiemc, mbuo buatc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc hoic. Yesu donv ninh sai-gorx mbuo gorngv oix zuqc mbungh jienv njaaux jaav leiz nyei mienh. Yiem Matv^tai Sou 7 zaang 5 yiemc, ninh mbuo mv mbungh hnangv nor, mv mbungh zuqc nduov. Baulo donv taux orqc, donv taux zuiz caux zuiz jaax-zinh. Mbuox mbuo gorngv zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac hnangv nor, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Baulo ninh zanc-zanc donv taux njaaux jaav leiz mienh, donv taux zuiz, donv taux ziex nyungc. Ih hnoi ninh donv taux buo nyungc. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou 2 zaang 16 yiemc mingh taux 13 yiemc, Baulo donv taux buo nyungc Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang, heuc ninh mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, faix fim, mbungh jienv, simv jienv. Naaiv yaac donv taux mbuo fih hnangv nyei. Gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi orqc, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, donv taux mbuo fih hnangv nyei. Giduc mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc mv deix donv nyei waac se bun taux mbuo ih zanc mbuo ziangh jienv nyei, bun mbuo duqv ziangh fai bun mbuo duqv daic. Mv deix buo nyungc donv orqc, da'yietv jiex nyungc donv orqc, donv taux Janx nyei waac heuc legalism. Donv taux baamh mienh dorh leiz-latc daaih zoux cih cun ndorqc. Baamh mienh dorh leiz-latc daaih zoux cih cun ndorqc orqc. Yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv maiv dungx bun haaix dauh weic meih mbuo nyanc hopv, nyanc hopv nyei, jiex zipv nyei leiz, bieqc siang-hlaax nyei leiz, fai Dingh Gong Hnoi nyei leiz daanh meih mbuo. Naaiv deix kungx zoux dongh linh biux mengh nqa'haav oix daaih nyei sic hnangv, mv baac zien nyei se Giduc. Janx nyei waac gorngv legalism naaic se benx baamh mienh dorh leiz daaih zoux cih cunx ndorqc taux ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux naaiv zoux wuov naaiv daaih mbuo nyei sienx fim gauh ndorqc duqv hlang deix, ninh mbuo dorh deix jauv daaih ndorqc taux ninh mbuo sienx fim. Weic naaiv Baulo ninh gorngv taux gorngv weic zuqc hnyouv laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo hnangv nor zoux nor gauh jaa duqv deix ninh mbuo nyei sienx fim. Naaiv ninh mbuo haih bietv duqv deix ninh mbuo njoux en, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo njaaux nyei naaic, mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac mbuo hnangv nor zoux se bietv duqv deix hnangv nor. Baulo ninh gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh waac cuotv daaih nyei leiz kungx nyei waac wapc zuqc meih mbuo. Njaaux jaav leiz nyei mienh yiem Ko^lo^si Zingh nyei sienx Yesu nyei dorngx naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv, ninh gorngv mbuo sienx Yesu naaic mv gaux. Mbuo sienx Yesu mv baac mbuo zuqc ei jienv deix leiz, ei jienv deix lingc. Oix zuqc ei jienv loz-ngaengc waac nyei leiz gec nyanc nyei jauv, gec hopv nyei jauv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Wuov zuqc yiem Lewi Sou 11 zaang njaaux jienv hnangv nor. Mv deix leiz naaiv lengc jeiv bun taux Yiutai Mienh, weic zuqc lengc jeiv nyei maaih, mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx nyanc, weic biux mengh gorngv ninh mbuo naaic lengc haic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Dieh fingx mienh ninh mbuo nyanc nyei, mv baac Tin-Hungh ginv nyei mienh mv dungx nyanc. Naaiv mv deix Yiutai Mienh ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv, O, mbuo zuqc hnangv nor gec jienv. Sienx Yesu nyei mienh weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih yiem Yesu, duqv njoux nyei mienh weic Yesu, duqv Yesu guangc ninh mbuo zuiz, duqv hingh jiex weic Yesu. Baulo ziouc mbuox ninh mbuo, Mv dungx bun haaix dauh weic meih mbuo zoux nyei ei leiz-latc nyei dorh daaih laaic duqv gorngv naaic benx mbuo nyei ndorqc nyei sienx fim. Weic zuqc Giduc, ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Giduc zoux bun leiz-latc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, haaix dauh sienx kaux Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 10 zaang 4 yiemc. Aengx nzuonx mingh ei leiz-latc, dorh leiz-latc daaih zoux cih cunx ndorqc taux sienx fim hoic ninh mbuo nyei eix leiz hnangv nor. Baulo oc mbuox Gaa^laa^tie Zingh nyei jiu-baang mienh, dongh zuqc nduov nzuonx mingh ei leiz-latc, fai gorngv ei leiz-latc nyei cih cunx ndorqc nyei mienh, heuc ninh mbuo zuqc faix fim nyei oc, Zuqc faix fim nyei weic zuqc hnyouv, weic bun ninh mbuo zoux nyei mv bungx nqoi mienh oc. Ninh mbuo duqv zoux bungx nqoi mienh. Giduc tengx ninh mbuo bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 1 yiemc. Maaih mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ih jaax nor mbuo buatc oc, yiem mbuo naaiv nor mbuo mv nangc haaix, mv baac ih jaax maaih mienh ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo mv duqv nyanc dungz nor, mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei oc. Ninh mv baac yie gorngv hnangv nor, mbuo jiex gaatv nyei fai oc, nyungc baav ninh mbuo oix ninh mbuo ginv naaic nyei, hnangv ninh mbuo buoqc zaangc yiem a'hnoi wuov deix wuov oc, mbuo haiz taux maaih mienh hnangv nor. A'hnoi naaic benx dingh gong nyei hnoi oc. Ei Ging-Sou naaic, ih hnoi naaic benx Ziouv nyei hnoi, benx buoqc zaangc nyei hnoi. Ninh gorngv nyei leiz naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh donv nyei se oc, maiv oix mienh dorh nyanc nyei, hopv nyei, jiex zipv nyei leiz nyei, bieqc siang-hlaax nyei, dingh gong hnoi nyei leiz daaih benx cih cunx ndorqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Daaih daanh meih mbuo benx cih cunx ndorqc. Gorngv naaic, o, naaic mbuo gec jienv deix ei jienv naaic zoux nor daaih mbuo gauh sienx duqv longx deix. Baulo hatc Tidatc naaic heuc ninh mbuo oc, mv dungx muangx gouv-laic fai gan mienh benx daaih nyei leiz. Yiem Tidatc Sou 1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc hniev-hniev nyei gorngv ninh mbuo, weic bun ninh mbuo sienx wuonv zien doz, maiv muangx Yiutai Mienh nyei gouv-laic. Gouv-laic naaic myth oc. Fai wuov deix maiv gan zien leiz nyei mienh benx daaih nyei leiz-latc. Naaiv mv zeiz gorngv Ging-Sou nyei lingc, Ging-Sou leiz nyei. Naaiv naaic mienh cuotv daaih, mienh jaa daaih nyei lingc, jaa daaih nyei leiz oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic maaih camv gorx, mv zeiz Ging-Sou nyei. Maaih deix mbuo ganh jaa daaih oc, maaih deix mienh jaa daaih zoux. Daaih hnangv Yiutai Mienh nor. So wuov naaic mbuo zuqc faix fim nyei oc, benx deix ndorqc naaiv weic Ko^lo^si Zingh nyei mienh, ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh oc, ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, ninh mbuo yiem siang-ngaengc waac. Sienx Yesu mienh naaiv camv nyei, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zinh ndaangc Tin-Hungh liepc ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh benx loz-ngaengc waac oc. Mbuo se daaih gorngv Ging-Sou mbuo gorngv naaic loz-ngaengc waac naaic ni. Yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh liepc siang-ngaengc waac. Yesu gorngv, Yie longc nyei nziaamv liepc jiex siang-ngaengc waac. Janx nyei waac gorngv New Covenant. Liepc siang-ngaengc waac. Mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi naaic mbuo yiem siang-ngaengc waac. Ninh mbuo mv zuqc gec jienv nyanc nyei jauv oc, mv zuqc ei jienv nyanc nyei leiz, leiz-latc oc. Yesu mengh nyei yiem Maako Sou 7 zaang oc, 1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo buatc Faa^laa^si Mienh caux yietc zungv Yiutai Mienh ei ninh mbuo ong-taaix nyei ei-douh zoux. Mbuo buatc taux naaiv maaih zingh ei jienv naaic zoux nyei. Ninh mbuo oix dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh yaac ei jienv naaic zoux. Oix zuqc ei leiz-latc. Mbuo haaix nor ninh gorngv, O, yie mbuo nyei lingc, yie mbuo leiz, yie mbuo jaa daaih. Naaiv mv zeiz yiem Ging-Sou oc, mv baac ninh mbuo ganh jaa daaih. Yie mbuo nyei leiz-latc, yie mbuo lingc naaiv se gorngv mbuo mingh hei oc, mbuo mingh poux fai mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyei dorngx fai mbuo nzuonx daaih oc, oix zuqc ei jienv leiz-nyeic nzaaux nzengc caeng, nzaaux nzengc buoz, cingx daaih nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv meih mingh poux muoqv la'hopv nyei dorngx oc, meih daaih horpc zuqc nzaaux meih ganh buoz nyei, mv baac naaic mv zeiz leiz nyei. Naaic mv zeiz gorngv mbuo benx leiz oc, mv baac wuov gitv lungh ndiev naaic Faa^laa^si Mienh naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor zoux daaih, ninh gorngv sai-gorx mbuo, ninh gorngv nqemh Yesu sai-gorx mbuo mv ei jienv ong-taaix ei-douh zoux. Yesu gorngv mbuox Faa^laa^si oc, mienh longc nzuih, mbuo naaic longc nzuih taaih Tin-Hungh, mv baac mbuo hnyouv leih go haic Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh yiem ninh mbuo nzuih nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic mv zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh mv ei nzuih gorngv hnangv, mv baac maengc mv ei Tin-Hungh nyei waac. Gauh jienv naaic mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh, mv zeiz mbuo beih zaangc zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh lingc leiz. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou mv zeiz, mv baac naaiv ei ei-douh, ei leiz-latc oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv Bide oc, mbuo jangx duqv oc, Bide zuqc hnangv nor oc. Bide ninh gorngv, O, yie mbuo jien-iu nyei mienh, mbuo buatc ninh zoux sic oc, jien-iu mienh mv haih caux Janx juangc dieh nyanc hnaangx nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo ei-douh hnangv nor. Liuz nor se gorngv mv maaih ninh mbuo nyei fingx mienh daaih nor, ninh caux jienv Janx juangc jienv nyanc. Mv baac wuov ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh daaih taux nor, maaih jien-iu taaix mienh daaih taux nor, ninh mv caux mienh juangc dieh nyanc hnaangx, weic zuqc ninh mbuo naaic ninh mv caux doic juangc nyanc hnaangx. Baulo hemx ninh. Mbuo buatc ninh yaac fih hnangv nyei, zorqv mbuo buatc lorqc, yiem Gong-Zoh sou 10 zaang 9 yiemc mingh taux 18 yiemc, ninh gorngv ninh hnyouv sie daaih oc. Bide ninh hnyouv sie gorx liuz, ninh buatc hinc yaangh nyei sic biux mengh cuotv daaih oc. Ei loz-ngaengc waac nor ninh nyanc mv duqv dongh ninh buatc nyei sic. Bide ninh hnyouv sie gorx liuz, mv deix yietc zungv lai-hnaangx njiec daaih ninh buatc hinc yaangh cuotv daaih oc. Bide buatc mv deix hinc yaangh nyei sic hnangv naaiv nor oc, hnangv jang hnangv mbeix mbeix nor, buatc lungh gaengh nqoi daaih aengx maaih nyungc-nyungc ga'naaiv orqc, maaih kuaaiv ndie cuotv daaih, maaih nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv daaih. Wuov deix ndie, wuov deix ga'naaiv maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih, nyungc-nyungc ga'naaiv orqc. Liuz hnangv nor orqc, Bide gorngv, Ziouv aah! Yie mv horpc zuqc nyanc mv deix oc, weic zuqc yie mbuo fingx naaic yie mbuo gec jienv nyanc naaic. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Mv baac Ziouv hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, Nyanc mv duqv saah? Yie mbuo oix zuqc gec. Naaiv maaih uix nyei. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh orqc, Naaiv maaih uix nyei, yie mbuo zuqc gec. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, wuov nyungc fungc funx maaih uix. Aengx maaih qiex, ninh gorngv, aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox Bide. Tin-Hungh gorngv nzengc nyei, meih nyanc duqv nyei. Yiem loz-ngaengc waac oc, maaih ziex nyungc ninh mbuo gec. Se gorngv mbuo gec jienv hnangv loz-ngaengc waac nor, haaix nyungc ga'naaiv mv maaih jiex oc, yiem wuov ndoqv meih zungv nyanc mv duqv. Ih zanc naaic se gorngv meih gorngv, o, meih nyei maaih ziex nyungc sin nyei baengc, meih mv oix nyanc gec duqv nyei oc, mv baac naaic mv zeiz benx leiz nyei, eix leiz naaic hnangv nor. Meih mv oix nyanc dungz yaac duqv nyei, mv baac naaic mv zeiz benx leiz, meih zuqc gec jienv, eix leiz naaic hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Jiex zipv nyei leiz oc, ninh gorngv taux jiex zipv nyei leiz. Ninh mbuo yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic oc, ninh mbuo hnyangx hnyangx ninh mbuo maaih jiex zipv nyei leiz. Ninh mbuo maaih jiex zipv oc, se naaiv benx hiang-hnyangx I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo maaih ziex nyungc zipv oc. Yie sienx gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, ninh mbuo maaih siex maengc zipv, ninh mbuo maaih mbiauv liuh zipv, ninh mbuo maaih Pentecost zipv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc zipv nyei. Ninh gorngv mv dungx weic mv deix zipv oc zoux daaih benx jienv. Mbuo yiem siang-ngaengc waac nyei mienh, siang-liepc ngaengc waac nyei mienh, mv deix yietc zungv zoux zipv nyei jauv, zoux ziex nyungc naaic benx dongh linh, benx fangx nuqv taux Yesu Giduc. Hnangv nor oc, Yesu Giduc daaih liuz mbuo mv zuqc zoux mi'aqv. Weic naaiv mbuo mv haiz taux sienx Yesu mienh gorngv mbuo zuqc zoux mv deix zipv oc, hnangv nor. Fai gorngv bieqc siang-hlaax nyei leiz. Naaiv se gorngv mbuo doqc taux Saauv Mienh Sou 28 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc oc. Bieqc saeng-hlaax nyei leiz yiem loz-ngaengc waac, se gorngv mbuo ei loz-ngaengc waac nor, mouz hlaax saeng-yietv hnoi oix zuqc oc, hnangv nor longc i dauh ngongh gouv caan yietc dauh ba'gi yungh gouv caux siec dauh siec doix hnyangx-jeiv lunx nyei ba'gi yungh gouv. Yietc zungv oc maiv waaic fangx. Naaiv se yietc hnyangx yietc hlaax saeng-yietv hnoi oix zuqc buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv hnangv nor oc, mbuo buatc taux nyei yiem loz-ngaengc waac naaiv mbuo gengh laengz zingh gorx Yesu Giduc. Yesu Giduc zoux ba'gi yungh dorn, ninh ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Mbuo mv zuqc, se gorngv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac naaic gengh maaih ziex nyungc aqc gorx, mbuo zungv doqc zungv mv mengh baeqc nyei oix zuqc zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mv zuqc hnangv nor, weic zuqc Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz buoqc zaangc yiem Dingh Gong nyei hnoi oc. Maaih mienh camv ninh mbuo gorngv Dingh Gong nor, Dingh Gong hnoi naaic Janx-Hipv^lu waac fai Meiv-Guoqv waac benx Sabbath. Sabbath fai benx Saturday wuov hnoi oc, yiem mbuo deic-bung naaic. Mbuo buoqc zaangc yiem Ziouv nangh nyei hnoi benx Sunday. Fai gorngv Ziouv nyei hnoi weic zuqc Yesu liepc nyei siang-ngaengc waac. Oc, Ging-Sou naaic yie gorngv mbuox mbuo, mbuo muangx nor, maaih 10 nyungc zorng-zengx yiem Ging-Sou gorngv zoux haaix nyungc mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi. Da'yietv oc, Dingh Gong hnoi naaic, Janx nyei waac heuc Sabbath oc, se benx jangx-hoc bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv. Naaic benx loz-ngaengc waac yiem liepc ngaengc waac hnangv Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 16 yiemc taux 17 gorngv, meih mbuo longc juqv hnoi zoux gong, mv baac siec hnoi wuov hnoi se Dingh Gong nyei hnoi. Meih mbuo naaic haaix dauh? Meih mbuo I^saa^laa^en Mienh. Mv zeiz meih mbuo sienx Yesu mienh ih zanc. Naaiv lengc jeiv nyei ninh context hnangv nor, oix zuqc hitv kuonx se cing-nzengc hnoi funx bun Ziouv. Haaix dauh longc wuov norm hnoi zoux gong oix zuqc daix daic. Mbuo oix zoux Dingh Gong hnoi, oix hitv kuonx nyei Dingh Gong hnoi nyei. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yiem norm hnoi mbuo zuqc daix daic oc. Yiem loz-ngaengc waac mienh mingh nzaaux zaangh yiem Dingh Gong hnoi ninh mbuo zuqc zong daic. Meih mingh gauh go deix mbuo zuqc zong daic. Meih mv haih zouv yietc nyungc Dingh Gong nyei hnoi. Mv haih buov douz oc, mv haih zouv ga'naaiv nyei, buov douz naaic. I^saa^laa^en Mienh doic jiex doic, naaiv lengc jeiv mbuo mangc deix gorngv I^saa^laa^en Mienh doic jiex doic oix zuqc siou Dingh Gong hnoi zoux yietc liuz liepc ngaengc waac. Mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mbuo mv zeiz doic jiex doic zuqc siou Dingh Gong nyei hnoi. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc Dingh Gong oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau juqv hnoi ninh zeix nyungc-nyungc daaih, siec hnoi ninh dingh gong. Ninh mv zeiz dingh weic zuqc ninh kouv, ninh dingh weic zuqc ninh mangc buatc nyungc-nyungc ninh zeix daaih nzueic. Liuz Tin-Hungh ginv yietc hnoi dauh juqv hnoi zoux gong, siec hnoi ninh dingh gong benx Sabbath, lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. A'jangx mbuo doqc taux yiem yiemc Ging-Sou naaiv, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc siou dingh gong nyei hnoi. Haaix dauh zoux gong yiem mv hnoi zuqc daic mi'aqv. Hnangv ih zanc nor, se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo gorngv ih hnoi benx dingh gong hnoi nor, hnangv naaic nor, se gorngv dangh mbuo zoux liuz mbuo mingh mbatc mbiauz, ninh mbuo zong daic mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo yiem siang-ngaengc waac oc, mbuo mv zuqc hnangv nor, mbuo mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev. Da'faam nyungc dingh oc, Yesu ninh gorngv, haaix dauh kouv haic hnangv nyiex ga'naaiv hiev nor, daaih hitv yiem yie. Mbuo hitv kuonx oc, yiem Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo buoqc zaangc oc, yiem Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei hnoi, yiem Ging-Sou ih hnoi benx Ziouv nyei hnoi, fai gorngv benx da'yietv wuov hnoi. Bun mbuo mangc taux da'yietv oc, dingh gong hnoi Sabbath naaiv benx jangx-hoc bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv. Da'nyeic nyungc oc, yiem siang-ngaengc waac, mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv nyei oc, yiem siang-ngaengc waac naaic maiv maaih yietc norm dorngx heuc sienx Yesu nyei mienh hitv kuonx yiem dingh gong nyei hnoi, lengc jeiv yiem Sabbath fai Saturday. Mbuo oix ei norm hnoi nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo oix ei norm hnoi nor, ei jienv loz-leiz nor, loz-latc leiz-latc nor, haaix dauh zoux gong zuqc daix daic. A'jang mbuo doqc taux mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv jienv naaic nyei, naaic bun taux I^saa^laa^en Mienh. Da'faam oc, yiem jiez gorn nyei jiu-baang ninh mbuo buoqc zaangc yiem siang-ngaengc waac naaic, ninh mbuo gapv zunv yiem Sunday. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang da'7 yiemc gorngv, mienh waac faan gorngv leiz-baaix nyei daauh hnoi oc. Ninh mbuo gapv zunv yiem leiz-baaix nyei daauh hnoi fai gorngv Sunday, first day of the week. Da'yietv wuov hnoi dongh Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi. Da'feix oc, mbuo mv buatc yiem loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou oc, heuc Janx fai heuc ganh fingx mienh oix zuqc dingh gong oc, dingh gong fai hitv kuonx hnoi. Kungx dingh gong hitv kuonx yiem I^saa^laa^en naaic benx ninh mbuo fingx bun taux ninh mbuo hnangv, mv zeiz bun ga'nyiec Janx. Mv zeiz bun taux ga'nyiec Janx, bun taux I^saa^laa^en, kungx bun taux Tin-Hungh nyei fingx I^saa^laa^en, weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo lengc jeiv nyei. Se gorngv heuc ganh fingx mienh oix zuqc dingh nzengc nor, hnangv nor naaic haaix dauh zoux gong yiem norm dingh gong hnoi ninh mbuo zuqc daic nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Kungx bun lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Da'hmz oc, ndaangc Mose nyei ziangh hoc maiv maaih mienh ei dingh gong nyei hnoi oc, weic zuqc dingh gong hnoi naaic nqa'haav ninh mbuo cuotv lingc cuotv leiz daaih. Yiem wuov 10 diuh lingc mbuo buatc taux hnangv nor. Da'luoqc oc, Ye^lu^saa^lem Zingh, mbuo jangx duqv oc, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gong-zoh caux jienv jiu-baang nyei mienh gox ninh mbuo caangh laangh. Janx nyei waac gorngv Jerusalem Council oc. Naaiv ninh mbuo dongh ninh mbuo jiu-baang maaih sic oc, maaih Janx sienx camv daaih liuz ninh mbuo gapv zunv daaih caangh laangh nyei ziangh hoc. Gapv zunv caangh laangh daaih ninh mbuo dongh jiu-baang nyei zoux gorn, zoux gong-zoh, zoux jiu-baang nyei bieiv deix ninh mbuo gapv zunv daaih caangh laangh nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ninh mbuo caangh laangh liuz ninh mbuo mv heuc sienx Yesu nyei mienh, mv heuc sienx Yesu Janx ei dingh gong nyei hnoi. So mbuo doqc Gong-Zoh Sou 15 zaang mbuo buatc mengh nyei. Baulo donv taux Janx oc, da'cietv nyungc. Baulo donv taux Janx taux ziex nyungc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv donv taux ziex nyungc nyei. Mv baac mv donv taux yietc nyungc gorngv, orv, mbuo zoux dorngc dingh gong hnoi nyei zuiz. Mv maaih yietc norm dorngx yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv, orv, nqemh mbuo nyei Ko^lo^si Zingh, E^fe^so Zingh, Fi^lipv^poi Zingh, mbuo zoux dorngc dingh gong nyei hnoi. Ninh mv maaih norm dorngx gorngv taux naaic. Ninh mv gorngv taux yietc norm jiu-baang orv, nqemh ninh mbuo zoux dorngc dingh gong nyei hnoi, fai gorngv dingh gong hnoi nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei. Da'betv nyungc oc, Baulo mbuox Gaa^laa^tie Zingh nyei jiu-baang, ei dingc nyei hnoi oc, tengx, ninh gorngv ei dingc nyei hnoi naaic tengx duqv haaix nyungc. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'4 zaang da'10 yiemc taux 11 gorngv, meih mbuo gan duqv jienv dingc daaih nyei hnoi, hlaax, gueix caux hnyangx. Yie tengx meih mbuo nzauh haic, nziex yie weic meih mbuo zoux nyei gong maiv cuotv haaix nyungc. Ninh gorngv mbuo ei jienv deix jauv naaiv mv haih tengx yietc nyungc mbuo. Tengx duqv yietc nyungc mbuo. Jangx jienv mbuo duqv njoux naaic weic Yesu Giduc, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Zoux mbuo ei deix naaiv oc, zinh ndaangc dongh gengh hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ei nyei jauv, ninh mbuo gec jauv naaic tengx duqv yietc nyungc mbuo. Da'juov nyungc oc, Baulo njaaux gorngv oc, mouz laanh mienh yiem hnyouv oix zuqc dingc jienv nyei hnoi. Lomaa Sou 14 zaang da'hmz yiemc gorngv, maaih dauh funx naaiv norm hnoi gauh longc jienv, aengx maaih dauh funx hnoi-hnoi fih hnangv nyei. Gorqv-mienh oix zuqc ei gorqv-mienh nyei hnyouv dingc naaiv deix sic. Naaiv Janx nyei waac heuc conscience oc. So se gorngv meih gorngv ih hnoi jienv nyei bun meih nyei oc, jienv nyei bun meih nyei. Meih mv haih zanc-zanc gorngv mv dauh mienh gorngv ih hnoi jienv nyei bun yie nyei. Mv baac meih mv haih gorngv nyei jienv nyei hnoi naaic bun taux meih yaac jienv bun meih, mv zeiz oc. Hnangv nor, se gorngv meih gorngv mv hnoi jienv bun meih, daaih jienv bun meih mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv haih dorh meih nyei jienv nyei hnoi mingh bun taux ganh dauh mienh nyei jienv yaac hnangv nor. Naaiv da'ziepc nyungc oc, jiez gorn nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh caux dorh jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo njaaux gorngv Yesu liepc siang-ngaengc waac daaih. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Yesu longc ninh nyei nziaamv liepc siang-ngaengc waac, New Covenant. Tin-Hungh liepc I^saa^laa^en Mienh maaih Dingh Gong nyei hnoi oc, mv zeiz bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Dingh Gong nyei hnoi naaic lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv zeiz bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu Giduc nyei mienh mbuo gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem da'yietv wuov hnoi, yiem Ziouv nyei hnoi oc. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou gorngv Ziouv nyei hnoi, fai Ziouv nangh daaih nyei hnoi benx Sunday. Naaiv corc mbuo buatc taux naaic hnangv nor, da'yietv jiex hnoi. Weic naaiv ih zanc mbuo buatc nor, mbuo buatc dongh ninh mbuo naetv njongc nyei zeiv nor, mbuo buatc dongh da'yietv jiex wuov hnoi naaic Sunday. Yie naaic Sunday liuz mbuo sai Monday, Tuesday hnangv nor mingh. Mbuo Janx nor hnangv nor saauv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuox mbuo hnangv oc, naaiv nyanc nyei, hopv nyei, fai jiex zipv nyei leiz, fai bieqc siang-hlaax nyei leiz, fai Dingh Gong Hnoi nyei leiz, mv deix naaiv, mv deix sic naaiv zoux dongh linh biux mengh nqa'haav oix daaih nyei sic hnangv. Mv baac zien se Giduc. Dongh linh naaic mv zien nyei. Eix leiz hnangv nor, corc mbuo buatc mienh nyei dongh linh naaic mv zeiz zien mienh. Mbuo buatc mienh nor zien aqv. Mv deix yietc zungv sic ninh mbuo jiex zipv nyei, ninh mbuo dingh hitv kuonx nyei, yietc zungv naaic nuqv taux Yesu. Zinh ndaangc naaic mbuo hitv kuonx yietc hnoi, mv baac ih zanc mbuo hitv kuonx yiem Yesu. Zinh ndaangc naaic mbuo maaih jiex ziex nyungc zipv, ziex nyungc zipv nyei weic jangx taux Yesu. Ih zanc Yesu daaih zoux ziangx gong mi'aqv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zinh ndaangc zoux nyei ziex nyungc benx dongh linh nuqv taux Yesu Giduc. Zien lingh wuonh wangc siangx nyei cih cunx ndorqc, se mv zeiz yiem beih zaangc zoux nyei leiz. Naaiv naaic Baulo njaaux hnangv nor, zien mbuo nyei lingh wuonh nyei cih cunx ndorqc, mbuo nyei wangc siangx nyei lingh wuonh jauv naaic mv zeiz yiem beih zaangc zoux nyei benx cih cunx ndorqc. Mv zeiz mbuo beih zaangc ei leiz-latc, mv baac hnyouv duqv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yesu daaih gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo zoux haaix nyungc nzuih oc ceng yie, mv baac hnyouv leih go yie. Mbuo jangx duqv oc, mv deix Faa^li^si Janx naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nzuih gorngv duqv yaauc gorx, mv baac ninh mbuo hnyouv oc, Yesu gorngv zaangh buangv nzengc hnangv janx-daic benv nor. Bun taux mbuo mangc taux naaic hnangv nor, so weic naaic jienv nyei oc, bun Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv naaic gauh jienv. Da'yietv nyungc legalism oc. Da'nyeic nyungc naaic mysticism. Naaiv donv taux, Baulo donv taux da'nyeic, donv taux zuqc hinc yaangh nyei sic, fai gorngv nduov mbuo ndortv zingh nyeic nyei sic. Ko^lo^si Sou da'2 zaang 18 yiemc taux 19 gorngv, maaih deix mienh zoux eix leiz hnangv nyiemc ganh zoux faix baix fin-mienh, kungx nzamc ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic, yaac ei baamh mienh nyei eix nyei zingh nyeic. Nor gorngv nduov baamh mienh nyei, gorngv maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo ndortv mbuo nyei zingh nyeic. Naaiv ninh mbuo gorngv eix leiz nor, weic zuqc haaix nyungc wuov nyungc mienh yaac maiv kaux Giduc zoux m'nqorngv. M'nqorngv zoux gorn yungz sin, bun sin daaux duqv horpc, yietc nyatv yietv nyatv, yietc jaan yietv jaan, ziangh sin ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix hlo daaih. Janx nyei waac naaic, mysticism naaic, zoux eix leiz nyiemc ganh zoux faix, mv baac ceng ganh hlo, baaix fin-mienh, nzamc dongh ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic. Naaiv zanc camv nyei maaih yietc nyungc oc, mbuo buatc taux ih jaax hnoi naaic maaih guanh mienh ninh mbuo hnangv nor nyei oc. Hmuangx yie mbuo corc mangc taux guanh mienh, ninh mbuo njaaux jaav jauv, ninh mbuo kungx nzamc taux, mbuo haiz taux ninh mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo naaiv oc. Ninh mbuo nzamc taux naaiv deix ziex nyungc nyei sic. Naaiv Yesu mengh nyei gorngv yiem Matv^tai Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mv baac mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo baaix fin-mienh. Fin-mienh oc, fin-mienh ganh zungv zaangc Tin-Hungh oc. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, mbuo buatc fin-mienh yiem tin-dorngh zaangc Tin-Hungh. Mbuo fungc haih zaangc fin-mienh, mbuo yaac fungc haih baaix fin-mienh. Naaiv jienv nyei oc, maaih mienh camv nyei nduov ninh mbuo, ndortv ninh mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mienh waac gorngv ndortv baac nimc aqv, nimc ninh mbuo zingh nyeic. Maaih deix mienh mbuo buatc sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx wuonv oc. Dangh haiz mv dien haaix nyungc hnangv, ninh mbuo mingh leih go Tin-Hungh. Haiz mv dien haaix nyungc hnangv, ninh mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Mbuo jangx duqv oc, yiem Laauc Yaangh Sou, fin-mienh mbuox Yo^han oc, mv dungx baaix ninh, oix zuqc baaix Tin-Hungh hnangv. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, fin-mienh oc, koi nqoi daaih bun wuov Yo^han oc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh oix puoqv njiec baaix fin-mienh. Yo^han gorngv, yie oix puoqv njiec fin-mienh nyei nza'hmien, oix baaix ninh. Mv baac ninh gorngv, Maiv dungx hnangv naaic zoux. Yie caux meih aengx caux meih nyei gorx-youz, dongh sienx Yesu wuov, sienx Yesu zoux zorng-zengx gorngv zien wuov deix, lomh nzoih zoux bou. Zien fin-mienh wuov deix oc, longx nyei fin-mienh. Mv zeiz fin-mienh dongh wuov zuqc zunc cuotv tin-dorngh wuov deix oc. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, oix zuqc baaix Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc tengx Yesu zoux zorng-zengx se zoux heuc Tin-Hungh nyei waac nyei fim. Laauc Yaangh Sou 19 zaang da'10 yiemc, 22 zaang da'9 yiemc. Fin-mienh gaax gorngv mbuox Yo^han oc, maiv haih baaix mienh, oix zuqc baaix Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo zoux bou. Njaaux jaav leiz nyei mienh doic jiex doic lungh ndiev gorngv oc, ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic. Camv nyei ih zanc oc, se gorngv Ging-Sou mbuo mv hiuv duqv zien leiz, nyungc-nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv nyei, gaux yiem Ging-Sou mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc siang daaih gorngv Tin-Hungh aengx laauc yaangh haaix nyungc siang bun mbuo oc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo mv horpc zuqc tipv, mv horpc zuqc jaa, mv horpc zuqc zorqv cuotv. Se gorngv haaix dauh tipv, haaix dauh jaa Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix zorqv ninh nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan mingh. Mv baac mbuo buatc njaaux jaav leiz nyei mv zeiz gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev. Yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, ninh mbuo corc gorngv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo naaiv, fai Tin-Hungh mbuox ninh mbuo naaiv oc. Mv zeiz yiem Ging-Sou nyei. Hipv^lu Sou oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 gorngv, Loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh yaac longc camv-camv za'eix caux mbuo ong-taaix mbuo gorngv camv-nzunc. Mv baac yiem naaiv deix setv mueiz hnoi Tin-Hungh longc ninh Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac oc, Tin-Hungh caux douc waac mienh gorngv. Mv baac yiem saeng waac Yesu doz benx dauh baamh mienh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gong-zoh mbuo fiev daaih bun mbuo. Dongh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv yiem nzengc Ging-Sou mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei maaih nzoih yiem Ging-Sou. Janx nyei waac gorngv taux Tin-Hungh nyei waac naaic sufficiency oc. Janx nyei waac gorngv sufficiency of the Scripture. Ging-Sou nyei waac naaic maaih nzoih, maaih gaux, maaih buangv dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Dongh haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei maaih nzoih yiem Ging-Sou. Tin-Hungh mv gorngv nyei mbuo mv qiemx zuqc hiuv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Baulo ninh donv taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh mv dungx bun njaaux jaav leiz nyei mienh nduov ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux sic hnangv gorngv nyiemc ganh zoux faix mv baac ceng ganh hlo mingh baaix fin-mienh, mingh nzamc gorngv ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic. Zien sic nor, ninh mbuo zungv kaux Yesu. Zien sic dongh deix mienh zungv sienx Yesu. Zien sic dongh deix mienh zungv bun Yesu zoux Ziouv, zoux m'nqorngv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv, m'deix mienh zungv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. M'nqorngv zoux gorn yungz sin, bun sin daux duqv horpc, yietc nyatv daux yietc nyatv, yietc jaan daux daan, yietc ziangh sin ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix hlo. Naaiv ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo oix ziangh biouv gitv, oix zuqc ziangh jienv Ziouv. Yesu gorngv, mbuo sienx kaux yie, mbuo caux yie juangc maengc ziangh. Yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc ninh gorngv, Yesu ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv naaic hnangv hmei-nquaah. Mbuo naaic hnangv hmei-nquaah, Ziouv naaic hnangv hmei-maac nor. Se gorngv mbuo ziangh jienv Ziouv, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv mbuo mv ziangh Ziouv, mbuo mv haih ziangh biouv gitv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zanc-zanc hnangv hmei-nquaah bangc hmei-maac, zanc-zanc zuqc bangc jienv, ziangh jienv nyei eix leiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo bangc kaux Yesu yungz mbuo, bun mbuo haih hlo, haih ziangh biouv gitv. Ziangh sin ziouc haih ei jienv Tin-Hungh hlo daaih, ei Ziouv nyei waac hlo. Weic duqv Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo oix zuqc bangc kaux Yesu ziangh jienv. Mv zeiz bangc kaux, hnangv gorngv duqv seix jiex nyei. Ih jaax hnoi naaiv Janx nyei waac naaiv nor gorngv taux experience oc. Janx naaic mbuo buatc maaih ziex setv yiem mbuo nyei laangz naaic, mbuo maaih ziex setv jiu-baang oc. Setv baav jiu-baang naaic ninh mbuo mv zaah Ging-Sou, ninh mbuo gorngv taux experience, ninh mbuo oix seix, oix seix. Mbuo buatc taux yiem mbuo laangz hnangv nor, ninh mbuo oix experience Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou mengh nyei. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv daan hnangv oc, mbuo yiem naaiv ih jaax hnoi yaac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo nzamc taux hinc yaangh nyei sic. Yietc guanh naaic benx daux gaux king nyei guanh oc. Daux gaux king guanh fai Janx nyei waac heuc charismatic wuov guanh oc. M'guanh Janx naaic ninh mbuo zuqc camv nyei maaih, ninh mbuo maaih lengc jeiv maaih laauc yaangh nyei sic fai Tin-Hungh oix buoz ninh mbuo siang nyei sic. Hnangv yie loc gorngv mbuox mbuo nor, zorngv mbuo sienx Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix Tin-Hungh gorngv waac mbui nyei mbuox mbuo nor, mbuo doqc Ging-Sou mbui nyei. Mv baac zorngv mbuo oix Tin-Hungh gorngv waac sekv nyei mbuox mbuo nor, mbuo koi Ging-Sou mbuo mangc jienv, mbuo doqc yiem hnyouv duqv mi'aqv. Naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh Ging-Sou, mv zeiz maaih ganh nyungc hinc fai mv zeiz gorngv maaih ganh nyungc laauc yaangh. Tin-Hungh nyei waac naaic ziangx buangv gaux mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Hnangv yie gorngv lorqc, ih jaax hnoi naaic maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv dongh mv deix sic naaiv mbuo buatc taux ih jaax naaic mbuo laaic duqv gorngv daic jienv mingh, ih zanc aengx hiaangx jienv mingh orqc, mbuo buatc taux. Corc mbuo bieqc YouTube fai mbuo bieqc ziex nyungc naaic maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih king wuov ndau ndau mingh daaih tin mv tin nyei orqc. Ninh mbuo gorngv naaic Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc aqv, ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo ziouc gorngv naaic gauh maaih Singx Lingh, ninh mbuo corc hnangv nor gorngv orqc. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor njaaux. Mbuo buatc taux orqc, jienv gorx mbuo, mbuo naaic ninh mbuo oix seix mueiz, ninh mbuo mv gunv taux hnangv nor ninh mbuo oix seix. Mv baac ninh mbuo mv oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mv zeiz duqv seix deix mueiz fai gorngv duqv experience deix, mv baac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longc ninh nyei yietc zungv wuov dauh. Ninh gorngv mbuo hnangv naaiv nor duqv weic mbuo hiuv duqv ninh. Jiu tong oc, caux Ziouv jiu tong, tong taux naaic ninh nyei waac Ging-Sou. Mv zeiz gorngv mbuo goiv haiz taux haaix nyungc, buatc deix haaix nyungc mbuo goiv laaic taux haaix nyungc oc. Hnangv zinh ndaangc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, yietc nyungc ninh mbuo daaih laaic yietc nyungc. Ih zanc daaih fih hnangv nyei oc. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc simv jienv dongh nyungc oc. Ging-Sou nyei waac mengh hnangv nor, mbuo zuqc sienx hnangv nor. Da'faam nyungc, donv taux oc, kuei ganh, gec ganh, hoic ganh, weic bun mienh laaic duqv gorngv ganh se sienx longx oc. Naaiv Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang 20 mingh taux 23 gorngv, meih mbuo caux Giduc daic, leih ndutv gunv ndaamv-lungh mienv mi'aqv. Wuov nyungc meih mbuo zoux haaix nyungc corc aengx guei baamh gen, hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh liepc daaih nyei leiz? Naaiv mv zeiz Tin-Hungh waac naaiv, ninh mbuo liepc, baamh mienh liepc daaih leiz. Ninh mbuo gorngv maiv dungx muoqv, maiv dungx ndiemv mueiz, maiv dungx huo. Mv baac naaiv deix yietc zungv ga'naaiv se longc liuz ziouc baac mi'aqv. Naaiv deix kungx benx baamh mienh liepc daaih nyei leiz caux njaaux nyei hnangv. Ninh gorngv mienh buatc hnangv maaih cong-mengh nyei. Mv baac hnangv nor ninh mbuo hnamv cuotv daaih za'eix buatc hnangv maaih cong-mengh nor, yaac zoux hnangv nyiemc ganh zoux faix nor nyei, yaac zoux hoic ganh nyei sin. Mv baac mv deix leiz yietc zungv maiv lamh longc, mv tengx duqv gunv duqv sin hanc nyei. Naaiv mbuo buatc nqaengc jiex, mbuo buatc maaih deix ninh mbuo zaangc zienh wuov deix nqorngv-njang nyei janx wuov, nqorngv-njang nyei janx ninh mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc, ninh mbuo bieqc wuov lomc mingh zueiz jienv norm biauv hnangv. Mv baac ninh mbuo hnyouv corc hanc zoux waaic nyei sic nyei, weic zuqc ninh mbuo mv duqv siang-hnyouv, mv duqv siang-yungz jiex daaih. Mv gunv gorngv ninh mbuo guangc nzengc lungh ndiev ga'naaiv, liemh heh zungv daaih, mba'biei teix nzengc, liemh lui-houx zuqv zuqv yiemc yiemc hnangv. Yiem jienv wuov lomc nyei, jienv wuov ziex norm dorngx nyei oc, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux, hnangv nor hoic ninh mbuo ganh sin, hnangv nor gec, hnangv nor zei, hnangv nor zoux nor daaih tengx duqv ninh mbuo, hnangv nor kuei ninh mbuo ganh nor daaih tengx duqv ninh mbuo. Mbuo buatc yiem India wuov nyungc wuov, ninh mbuo nqorngv-diemv nyungc janx oc, ninh mbuo gorngv meih oix zoux duqv longx, njangx ngongh nqaiv oc. Meih zorqv ngongh nqaiv jienv ndau, meih njangx njangx jienv mingh nor, meih jaa njangx naaic meih gengh jaa cing-nzengc. Ninh mbuo hnangv nor zoux, zorqv mbuo mangc bieqc YouTube mingh mangc buangv nzengc. Ninh mbuo njangx jienv mingh, njangx jienv mingh, zoux gau ninh mbuo njangx gau ninh mbuo ndopv ngaengc gau, ga'naaiv zungv baqv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor gec. Njaaux jaav leiz nyei mienh yiem Ko^lo^si Zingh njaaux ninh mbuo, njaaux taux bieqc mingh njaaux taux sienx Tin-Hungh mienh. Ih zanc naaiv zungv mbuo mangc maaih ziex nyungc jaav nyei dorngx naaic, ninh mbuo mv baac hnangv nor njaaux bieqc mingh taux sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo zuqc hnangv nor zoux, kuei ninh mbuo ganh weic benx cih cun ndorqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maaih mienh kuei ninh mbuo ganh, hoic ninh mbuo ganh sin, laaic duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh fai orqc. Ninh mbuo hnangv nor zoux nyei, mv baac naaiv tengx duqv ninh mbuo. Baulo gorngv ninh mbuo, weic zuqc mbuo caux Giduc daic, mbuo leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Mbuo zoux haaix nyungc aengx nzuonx mingh hnangv nor zoux naaiv deix sic? Dongh meih mbuo sienx Yesu wuov zanc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo leih ndutv gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv mi'aqv. Mbuo zoux haaix nyungc aengx nzuonx mingh bun, aengx nzuonx mingh zoux mienv nyei nouh, aengx zoux naaiv deix sic? Naaiv se mbuo mangc Lomaa Sou da'luoqc zaang da'nyeic yiemc mingh taux 11 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 15 yiemc. Daic naaic se leih nqoi nyei. Mbuo daic, ninh gorngv, Baulo gorngv mbuo, mbuo caux Giduc daic. Daic naaic maaih leiz gorngv mbuo leih nqoi. Ko^lo^si Mienh naaic ninh mbuo leih nqoi baamh mienh dorh beih zaangc zoux nyei funx sienx fim nyei jauv daaih. Ninh mbuo daic, ninh mbuo leih nqoi naaic mi'aqv. Mv dungx aengx nzuonx mingh dorh baamh mienh nyei leiz-latc zoux bun mbuo nyei cih cunx ndorqc. Ninh mbuo mv horpc zuqc guei baamh gen, mv horpc zuqc gan baamh mienh liepc nyei leiz. Mv dungx muoqv naaiv, mv dungx muoqv wuov, mv dungx huo naaiv, mv dungx huo wuov. Maaih deix gorngv, yie mv muoqv naaiv, yie mv huo naaiv, daaih gauh longx deix. Naaic mv zeiz mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo mv oix zoux naaic, mv zoux oc, mv baac naaic mv zeiz benx sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Yiem zungv oc, hnangv ninh gorngv naaiv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz, mbuo caux Giduc daic, leih ndutv mienv, zoux haaix nyungc aengx nzuonx mingh zoux nouh guei baamh gen, ei baamh mienh liepc daaih nyei leiz, kuei ganh nyei sin, hoic ganh nyei sin, dongh tengx mv duqv nyei ziex nyungc. Mbuo buatc taux ziex nyungc ninh mbuo zaangc pien zaangc zienh nyei oc. Maaih nyungc mienh naaiv yie gorngv daaih naaiv mbuo zuqc hiuv duqv oc. Maaih nyungc mienh ninh mbuo gec, ninh mbuo kuei mv longc auv longc nqox oc. Mbuo haiz taux yiem mbuo naaiv deic-bung camv gorngv oc. Ninh mbuo jiex daaih mv lauh yiem mbuo deic-bung nor, ninh mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux ninh mbuo priest nyei mienh, ninh mbuo mv haih longc auv. Ninh mbuo hnangv nor gec gorngv ninh mbuo maiv longc auv naaic, yie mbuo gauh yaauc mbuo, gauh longx mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo mingh muoqv fu'jueiv oc. Yiem mbuo deic-bung Janx baatc ninh mbuo, yiem mbuo nyei laangz maaih norm dorngx, maaih norm ninh mbuo nyei biauv yiem ndiev maengx wuov, Janx baatc ninh mbuo liuz ninh mbuo mv haih maaic mv ndutv wuov. Ih zanc hnangv nor oc. Wuov zanc ninh mbuo nongc zoux horqc dorngh wuov, ninh mbuo zorqv jienv Janx nyei baatc liuz ninh mbuo mv haih maaic mv ndutv norm dorngx. Ninh mbuo hnangv nor gec nyei. Yie gorngv eix leiz mbuo daaih mbuo bieqc hnyouv deix oc, ninh mbuo zoux nyungc ga'naaiv. Ih zanc naaic maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo sienx ei Ging-Sou naaic mv maaih hnangv nor haaix camv oc, mv baac maaih ziex guanh naaic ninh mbuo corc gec jienv. Ih zanc mbuo buatc maaih guanh mienh nor, m'sieqv dorn ninh mbuo gec jienv oc, dongh nyungc Janx naaic gec jienv m'sieqv dorn ninh mbuo daaih mingh yietc guanh zoux ziex nyungc gong nyei oc. Ninh mbuo gec jienv mingh yietc norm dorngx yietc guanh m'sieqv dorn ninh mbuo mv longc nqox nyei mienh. Ninh mbuo heuc none nor, mbuo hiuv duqv nyei. So ninh gorngv leiz m'deix zungv naaic mbuo gec mbuo nyei sin naaic mv haih tengx duqv nyungc hnyouv jauv. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, benx Yesu naamh nyouz nyei mienh, mbuo caux Yesu Giduc daic, leih ndutv mienv nyei jauv, mv duqv nzuonx mingh zoux deix ga'naaiv hoic mbuo ganh sin. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo dorng jaa, mv gorngv sorng meih mv oix dorng jaa, meih ginv mv dorng jaa, mv dungx gorngv naaic meih gec jienv la'nor meih gauh longx deix oc. Hnangv nyungc Janx nor, ei ganh nyei za'eix baaix, se mv ei zien leiz zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou heuc mbuo guangc nzengc baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih ziex setv naaic ninh mbuo oc, maaih mienh naaic ninh mbuo gorngv mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo gec naaiv ninh mbuo gengh guangc nzengc nyungc-nyungc. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic ninh mbuo guangc nzengc nyungc, yietc nyungc mv longx, yietc nyungc hnangv nor nor mbuo buatc taux bieqc ndau lomc mingh yiem jienv hnangv. Gorngv ninh mbuo sienx hnangv nor sienx. Cuotv liuz duqv Tin-Hungh yungz mbuo, duqv siang-yungz jiex daaih oc, beih zaangc hnyouv ndongc haaix zoux baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih, Baulo ninh gorngv mbuo haih maaih nyungc-nyungc bun nzengc mienh jiemc mienh, mv baac mbuo mv maaih hnamv. Mbuo zoux nyei hnangv mborqv lorh nor, morng morng qauv qauv deix mbui hnangv. Gorngv nyei eix leiz nor, sienx Yesu mienh naaic hnyouv, mv zeiz beih zaangc. Mv baac se gorngv yiem hnyouv duqv Tin-Hungh yienc daaih nor, beih zaangc horpc zuqc hinc cuotv nyei. Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv ninh gorngv se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac haih hnamv mienh. Maaih Tin-Hungh nyei guangc, mbuo yaac haih guangc mienh. Mbuo Tin-Hungh zoux cing-nzengc, mbuo yaac haih zoux cing-nzengc. Mbuo buatc nyei, yiem Tin-Hungh liouc daaih taux mbuo nyei, yiem hnyouv gu'nyuoz naaic jienv bun taux Tin-Hungh, mv zeiz beih zaangc zoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang 16 yiemc mingh taux 23 yiemc, Baulo donv taux buo nyungc taux Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang. Baulo mbuox ninh mbuo, oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, oix zuqc faix fim, mv dungx bun haaix dauh mienh longc baamh mienh nyei waac, mbiaangc nyei waac, longx nyei waac daaih waac zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo. Weic zuqc ninh mbuo longc cong-mengh daaih nduov zuqc mbuo. Baulo donv taux mbuo baamh mienh zoux nyei leiz mv zeiz ei Ziouv. Mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac Ging-Sou, mv zeiz ei mienh, baamh mienh nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh mv baac maaih nyei lorqc. Mbuo nyei leiz naaic mbuo gorngv taux maaih haaix nyungc leiz oc, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh zoux nyei, zorqv mbuo mangc Janx nyei fingx naaic ninh mbuo mv zoux. Ninh mbuo mv zoux oc, mv baac weic zuqc mbuo mienh mbuo jiez gorn daaih mbuo zoux deix lingc, zoux deix leiz liuz, naaic mbuo ei jienv deix leiz-latc. Zoux gorx mbuo ei jienv deix leiz-latc, deix leiz zungv jienv hnangv Ging-Sou nor mi'aqv. Haaix dauh mv ei jienv deix leiz zoux nor, mienh daanh ninh mbuo. Hnangv norm baav dorngx mbuo buatc oc, ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo zoux gorx benx leiz mi'aqv. Ndaangc mv dauh mienh nzuonx seix, ninh mbuo zuqc mingh zoux norm leiz muonz. Liuz njang hnoi biopv sai zoux norm. Corc haaix dauh mv maaiz norm nor, mienh daanh ninh mbuo, nqemh ninh mbuo njapv mv maaiz norm muonz daaih zoux. Naaic dongh naaic oc, Ging-Sou gorngv naaic dongh naaic aqv. Naaic mbuo ei jienv leiz zoux dongh naaic, mbuo jaa jienv leiz mingh, mv maaih yiem Ging-Sou jauv mbuo jaa jienv mingh zoux hnangv nor, daaih hoic zuqc mienh. Donv taux baamh mienh oc, mbuo zuqc mv dungx ei baamh mienh nyei leiz, mv dungx benx legalistic. Mv baac mbuo zuqc ei Ziouv nyei lingc, ei Ziouv nyei leiz, benx bungx nqoi nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, donv taux mv dungx bun mienh dorh hinc yaangh nyei sic daaih nduov mbuo, ndortv mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh nyei waac gaux, Tin-Hungh nyei waac buangv mi'aqv. Se gorngv mienh gorngv, Ov, yie haiz Tin-Hungh mbuox haaix nyungc yie, maaih nyungc lengc jeiv laauc yaangh fai maaih nyungc siang, mangc gaax yiem Ging-Sou nyei fai? Mv yiem Ging-Sou nor, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Naaic ndongc naaic hungh hec cih cunx ndorqc bun mbuo oc. Maaih yiem Ging-Sou nyei fai? Mv maaih, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox naaiv yie, Tin-Hungh gorngv mbuox wuov yie oc. Da'faam nyungc, donv taux mbuo, se gorngv mbuo oix zei naaic duqv nyei lorqc. Mbuo oix zei jienv daux gaux naaic longx nyei. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv taux zei jauv, naaiv gorngv kuei ganh, gec ganh, hoic ganh, weic laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux nor daaih benx mbuo nyei, haih tim deix mbuo nyei sienx fim, haih jaa deix gorngv mbuo sienx duqv longx nyei mienh. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo sienx pien sienx dorngc mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv, Baulo gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo haih dorng jaa mbuo dorng jaa. Se gorngv haih diev duqv mv dorng jaa deix duqv nyei, mv baac mbuo mv haih gorngv cuotv lingc cuotv leiz deix gorngv mv bun mienh dorng jaa oc. Mbuo buatc taux hnangv fingx Janx nor, meih zoux ninh mbuo nyei gong-mienh nor, ninh mbuo mv haih dorng jaa nor. Mbuo hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo niouv cie nor, ndorm mbuo niouv cie daaih mbuo buatc haaix nyungc? Se gorngv mbuo gorngv yie niouv cie daaih yietc nyungc mv mangc oc, nor mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh mbuo taux naaiv oc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo niouv cie mbuo mangc jienv nyei. Yiem jauv maaih baaic, maaih yienx, maaih nzaangc, jienv gorngv mv fungc aqv. Haiz gorngv nyungc baav nyei donv oc, gengh benx daic maengc, hoic maengc nyei. Mbuo buatc dangh siqv maah, mbuo gorngv mv gunv dangh siqv baac naaic dangh siqv maaih eix leiz gorngv dingh, mv baac yie mv gunv, yie daaih niouv jienv mingh. Naaic mv guen taux yie oc. Janx baac baac da'gangx zong zuqc meih fai oc, mv mangc longx zong zuqc daic maengc nyei jauv. Pou-tong nyei sic zungv nyungc-nyungc maaih donv oc. Duqv ndie daaih janx bun hnangv ndie baac mv gunv aqv, goiv nyanc duqv mi'aqv oc. Mv zeiz oc. Ndau ga'naaiv baac haaix nyungc baac mienh maaiz mbuo goiv maaiz daaih nyanc duqv mi'aqv oc. Mv zeiz oc. Ninh donv jienv heuc mbuo mv duqv nyanc. Mbuo maaih nyungc baengc mv duqv nyanc naaiv, maaih nyungc baengc mv duqv nyanc naaiv, donv jienv mbuo nyei. Mbuo fungc gaax gorngv la'guaih zoux nyungc-nyungc sic maaih donv nyei. Sienx Yesu mienh gauh fatv maaih donv. Yie gorngv taux norm waac-fangx bun mbuo oc. Jiex daaih naaiv, yie mangc taux oc, yie zaah taux naaiv norm hoc-dauh liuz, mbuo nyei saengv oc, yiem naaiv California nor, mbuo nyei saengv yie mv gaengh taux jiex, yie oix mingh nyei mv baac mv taux jiex, mv baac maiv doic oc, hoqc taux naaiv. Mbuo nyei saengv maaih norm National Park nor, heuc Death Valley nor. Daic nyei horngz nor, naaiv dorngx naaiv. Naaiv nor heuc daic nyei horngz yiem naaiv California nor. Naaiv naaic benx yuoqv jiex norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev oc. Yuoqv jiex norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev, norm National Park nor oc. Ndaangc mbuo bieqc norm National Park nor, hnangv meih mingh ziex nyungc nor, yie mv gaengh taux jiex, mv baac yie mangc ninh mbuo dorh jienv jauv mbuo mingh mangc. Ndaangc mbuo bieqc norm mv diuh jauv oc, 70 mai, 70 mai ndaauv fai gorngv 112 diuh dongc ndaauv yiem diuh jauv nor, yiem naaiv National Park naaic. Ndaangc mbuo bieqc oc, naaiv dorngx ninh mbuo maaih domh baaic naetv jienv wuov. Ndaangc mbuo bieqc ninh mbuo maaih ziex nyungc temperature ga'naaiv an jienv wuov bun mienh mangc gorngv ndongc haaix yuoqv. Ninh mbuo mangc jienv naaic, mbuo buatc jienv naaic, bieqc maaih norm domh baaic naetv jienv wuov jauv, bieqc gaengh nyei jauv. Ninh gorngv, yiem naaiv mingh 70 norm, 70 diuh mai nor, mv maaih yietc nyungc, mv maaih yietc nyungc oc. Maaih eix leiz gorngv mv maaih yietc nyungc, 70 mai naaic maiv maaih yietc nyungc. Deic-bung-huaang hnangv, yuoqv gormx fungc aqv, yuoqv jiex dorngx naaiv lungh ndiev. Maaih eix leiz gorngv maiv maaih dorngx dapv youh, maiv maaih dorngx maaiz ga'naaiv nyanc, maiv maaih mienh daaih tengx meih. Maaih eix leiz gorngv meih niouv cie mienh meih zuqc hnangv nor zoux oc. Meih zuqc hiuv duqv gorngv ndaangc meih bieqc naaic meih nyei cie buangv mingh, cie youh buangv mingh. Meih zuqc dorh jienv deix wuom mingh, dorh jienv ga'naaiv nyanc mingh. Aav dangh maaih haaix nyungc heiv sic, jiepv sic fai, weic zuqc yiem deix dorngx nor, yuoqv gorx cin-ndaix aac, mv haih mingh wuov zorqv meih. Cin-ndaix naaic mingh wuov naaic ga'naaiv haih yuqc nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mv baac meih hiuv duqv nyei aqv, hnyangx-hnyangx, hnyangx-hnyangx maaih mienh, mv zeiz mienh lorqc, mv baac maaih janx. Hnyangx-hnyangx maaih janx mingh wuov daic wuov. Lungh ndiev mienh camv gorx oix mingh norm dorngx mangc naaic. Weic zuqc naaiv naaic benx dongh lungh ndiev naaic maaih i norm dorngx dongh wuov heuc sea level naaic, aiv jiex oc, gauh aiv deix koiv nor wuov. Yietc norm dorngx naaic yiem naaic, yietc norm dorngx naaic yiem wuov I^saa^laa^en Deic-Bung, ninh heuc Dead Sea nor wuov oc. Bieqc wuom mingh nor, mbuo zueiz jienv wuom mv baac mbuo mv muotv wuov. Maaih yietc norm dorngx nyei naaic. Aengx maaih yietc norm dorngx yiem norm dorngx dongh wuov, naaiv ninh mbuo heuc norm Death Valley National Park naaiv oc. Ziex norm dorngx mienh oix mingh naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo oix mingh naaic mangc, mingh naaic bueix, mingh naaic mv gunv gorngv ndongc wuov yuoqv, ninh mbuo mingh taux naaic. Zoux haaix nyungc ninh mbuo gorngv daix oc? Maaih deix mienh mingh taux wuov liuz ninh mbuo gorngv, Aav, yiem naaiv domh jauv, janx gorngv mbuo yiem domh jauv mv duqv cuotv ga'hlen jauv. Yiem naaiv domh jauv nor mv buatc nzengc, yie oix cuotv ga'hlen jauv-dorn. Cuotv ga'hlen jauv-dorn liuz mv mbuox mienh cuotv liuz, cie yienh oc, ninh mbuo nganx zuqc naaiv i norm cien-huv liuz, ninh mbuo maaih norm cien hnangv, yuoqv gorx, ninh mbuo nyei phone mv haih heuc cuotv haaix ndau, mv maaih signal oc. Liuz ninh mbuo wuom mv maaih gaux, cien naaic huv mi'aqv, mv haih tiuv i norm huv mingh. Yiem wuov zuov maiv mienh daaih, yiem wuov daic mi'aqv. Ninh mbuo mingh saau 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 lorz dorngx lorz mingh lorz maiv mienh yuoqv daic yiem wuov. Maaih deix mingh wuov bueix nor, mingh wuov bueix dorngx nor, ndorpc zuqc wuotv zuqc zaux nauv yiem wuov daic mingh. Maaih ziex nyungc ziex setv nyei. Maaih deix oc, ninh mbuo nongx deix deix, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo yuoqv. Yiem jienv cie gu'nyuoz laangh gorx, yietv cuotv daaih gengh ba'laqc yuoqv, liemh zeih yuoqv daaih, za'naaic daic wuov mingh. Ninh mbuo sin jorm jiex ndaangc mingh, za'naaic daic wuov mingh. Naaiv mbuo waac se gorngv ninh mbuo baeng zaqc mingh nor, meih cie daic fai yaac maaih mienh buatc meih nyei. Mv baac sic naaic ninh mbuo mv zeiz baeng zaqc mingh oc. Maaih mienh ninh mbuo baeng zaqc naaic buatc mv nzueic nyei dorngx. Baeng zaqc naaic haaix dauh buatc fih hnangv nyei, ninh mbuo oix buatc ganh nyungc. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei yienx ninh mbuo baaic donv jienv gorngv mingh naaiv haih daic nyei, yuoqv haih daic nyei. Mv baac mienh mv muangx, weic mienh mv muangx donv nyei waac, haih daic nyei waac. Maaih mienh hnyangx-hnyangx daic yiem norm dorngx. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc nor, gorngv taux ziex dauh ziex dauh mienh daic hnangv nor, haaix dauh mienh daic weic haaix nyungc, haaix dauh mienh daic weic haaix nyungc. Hnangv Baulo donv taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh, naaiv yaac donv taux yaac njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, oix zuqc muangx donv nyei waac. Giduc nyei mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv weic Tin-Hungh donv taux mbuo, donv taux mbuo oc, mv dungx zuotc baamh mienh zoux nyei leiz. Mbuo donv taux mbuo oc, bun mbuo hnangv nor mv dungx dorh hinc yaangh nyei sic daaih bun nduov zuqc mbuo. Donv taux mbuo mv dungx gorngv weic haaix nyungc mbuo baamh mienh ganh zoux kuei mbuo ganh, gec mbuo ganh, hoic mbuo ganh, laaic duqv gorngv bun mbuo haih sienx gauh longx. Ih zanc naaiv mbuo mangc taux lorqc, ih zanc maaih ziex guanh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei nor, ninh mbuo yiem wuov lomc zaangc oc, benx monk yiem wuov lomc, yiem wuov mbaengx-kuotv fai yiem wuov lomc mbong gorx fai yiem norm dorngx yiem wuov. Ninh mbuo gengh zueiz jienv jangx Ging-Sou, zueiz jienv jiex mv caux mienh, mv caux haaix nyungc. Mv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh heuc mbuo yiem baamh gen caux mienh nyei, mv baac mv dungx guei baamh gen. Ging-Sou naaic ninh doix-diuc doix-dangc gorx ninh njaaux taux mbuo naaic. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Meih nyei waac donv yie mbuo gengh nqaengc gengh mengh gormx fungc aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo Iu-Mienh yaac maaih ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo yaac maaih ziex nyungc dorh yie mbuo mienh nyei leiz-fingx, yie mbuo leiz nyei jauv daaih zoux. Zaangc Diex, meih nyei waac donv jienv heuc mbuo mv duqv zoux. Janx nyei waac gauh kungx hec gorngv benx legalism. Naaiv mv zeiz Ging-Sou nyei waac, mv baac yie mbuo dorh daaih tim bieqc daaih. Mv zeiz Ging-Sou nyei jauv, mv baac dorh daaih tim bieqc daaih laaix gorngv yie mbuo hnangv nor zoux naaiv daaih gauh longx deix bun yie mbuo. Meih yaac donv taux bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv dungx bun haaix nyungc mienh, lengc jeiv njaaux jaav nyei mienh dorh dieh nyungc daaih wapc zuqc yie mbuo, nduov zuqc yie mbuo. Njaaux jaav mienh camv nyei, ninh mbuo laaic duqv gorngv, ninh mbuo njaaux gorngv, ov, ninh mbuo maaih nyungc hinc bun ninh mbuo, maaih nyungc hinc yaangh, maaih nyungc naaiv, maaih nyungc wuov. Mv baac Ziouv aac, meih nyei waac, meih zungv laauc yaangh meih nyei waac nzoih zunh yiem naaiv Ging-Sou bun yie mbuo mi'aqv. Dongh nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo haih lorz duqv buatc yiem naaiv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou donv taux yie mbuo, kuinx taux yie mbuo, bun yie mbuo gengh faix fim nyei, bun yie mbuo hnangv niouv cie nyei mienh. Niouv cie yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie mbuo niouv jienv cie mingh daic nyei horngz. Hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv nor, yie mbuo yangh jauv mingh daic nyei horngz, mv baac yie mbuo mv gamh nziex weic zuqc Ziouv caux yie mbuo yiem, weic zuqc Ziouv zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo. Yiem naaiv seix zaangc bun Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo ei jienv m'deix baaic, ei jienv m'deix yienx, niouv yangh mv diuh jauv. Se gorngv yie mbuo cie gengh daic yiem wuov domh jauv, yaac maaih mienh haih daaih njoux yie mbuo nyei. Zaangc Diex, mv baac se gorngv yie mbuo cuotv pien mingh, yie mbuo mingh zaaix fai mingh mbiaauc, mingh leih go zien leiz mingh, gengh aqc nyei, mienh lorz mv buatc, gengh hoic taux yie mbuo ganh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.